danas vidio čudo. Da bi čovjek mogao da pronađe put do savršenstva, do Boga u sebi. Gdje su ljudi slobodu pretvorili u samovolju? Tamo gdje su... Zovem se Antoan Popović. Rođen sam u Srbiji. Neki kažu da čovekov život u velikoj meri određuje geografska širina i dužina na kojoj je rođen. Rođac iz inostranstva. Otkud oni u pičku mater? Nemam pojma. Možeš da padaš koliko god hoćeš. Problem je u zaustavljanju. Šta je bre ovo? Kakva je ovo šala? Nije šala. Svi znaju ko je Mare. Mare je maskota. Mare je takav. Svi znaju ko je Mare.